TTAADC haphangni twi tini Kherengbar hospital o tei waisa hai hai Tiprasa bigra kwrwirokni bagwi operation khainani bagwi chengjakha. Tini salsa khwna salsa bai 23 tarik tai 24 tarik September o 2 din khaijaknai operation. Rang puisa nangya twino Ayushman card tongkha hwnkhe no oro ma gwnang bithi berai paina nangya ma gwnang sep sap manai hinwi sai khwnakha lukurok bo khwnai naidi Kherengbar hospital. Santinagar ni. Santinagar ni. O, tamo rogi nwng khe? Hernia ni operation khaijaknani. Tamo wng? Hernia. O. Bwswk bosor rok wngkha na? Bosor rok wngkha. 2 bosor? 3 bosor. 3 bosor wngkha na? Hamya bithi jaman jaman ni humui rok chai kha. O. Bai khe khwnai phaikha oro je operation khai. Ayang hapanya o thangmani, tin bar bhorti ni bagwi thangmani, tin bar date rwkha thangmani, date manliya, hwnkhe oro sar paso thangmani, oro phaiya tongo, oro phaijak si, abo haba hachal ba, jaga o khlai mankha kaham wngmani, khlaijak si, bo saka oro khlaijak. Oro khe rang rok da nang? Nangya. Ma gwnang. Bithi berai bo da paina nang, paina nangya. Paiya, takhon tukhon paiya, operation choli package le abo paini sai man sidi. Ma gwnang hinwi khwnao. Ma gwnang free hinwi khwnao ba. Ani bumung khe tamo? Somram. Somram Debbarma. Tini khaijaknai. Tini khaijaknai. Sirok sojak bai bikha. Ta borok khai. Para khe? Ani para hwnkhe Tripura ni. O, tamo tini oro operation khaijaknani phaio? Tini operation khaijaknani. Kuno rang rok da nang? Rang nangya. Nang nangya. Free no ta. Free. Bithi berai bebak no free. O. Tamo wngwi no tini oro operation khaijaknani? Ang je kidney stone wngwi. Kidney stone. O. Ai, bahai khe khwnai tini oro, o bahai khe. O, agi bo choli hwnwi khwnaui, hwnkhe phaiwi hwnkhe ang sir malaikha. Chini EM sir bo mokol sir malaikha, hwnkhe bo o jaga o sao, hwnkhe Khumulwngo, Khumulwngo khai, Khumulwngo Kherengbar khaio, free of cost khaio, hwnkhe CB wngnai 8 tarikgo, hwnkhe ang hwnkhe doctor bai malai phaikha, doctor bai malai ya khe borok process sakha ta, bohai bohai khe operation no khaijaknani, hwnkhe borok ano report rok swi rwkha, omo hai report test khai naidi hinwi, hwnkhe test khaibai ya khe ang phunuk phaiya ta, hwnkhe borok check khai nai, operation doctor check khai nai, hwnkhe fit da unfit da nai, hwnkhe borok joto report, ani report jotono mane kono kwrwi wngkha, hwnkhe borok fit hinwi swi ano admit wngkha hinwi sakha. Bwswk balok kha nini omo hai rogi wngma khe? Ani balok kha. Koi bosor rok? Dong de, 10 bosor. 10 bosor rok. Tei kubuni je khaijaknai khe omo hai rogi khaina khe bwswk rok rang rok? Rang nang, rang de. Abo hai. Private o khaijak hwnkhe romdi nini 60, 60 rok thangnai ja. Do, do. 50, 60 ba to tabuk to ma gwnang mankha ba. Bahai tini ma gwnang je manmani lukurokno message rok bahai. Message to abono ta je chwng chini ADC government phaiwi chwng oro ma gwnang khaijak, ma gwnang khaijaknani mankha je aswk rang chini kwrwi borok rok to rang kwrwi hai de ba 50,000 rang onek rang kotor se abo amount kotor. Hwnkhe tabuk a 50,000 rokno chwng kwlai khaiwi oro free khe khairwi tongwi tongo. Agi rogo operation khainai khe kwna oro. Agi mane 5 bosor swkang rok abo hai rok khada khaijak hinwi. Khaio, agi bo khaio. Nini bumung khe tamo? Ani mung Josu Pini. Josu. Ni 23 September, haino hai chini ADC haphangni Kherengbar Hospital ni phaisingtwi, talo waisa chwng khailaio surgical camp. Jara Ayushman card tongnai borok free surgical camp mo borokni bohogo tumor rok, bohogo pathor rok, o phimung rogo budul, bwsak rogo budul, o hai bwrwi rokni gynae problem. Omtwi rok kwbangma chwng protek mas no surgical camp khaiwi ma gwnang no Tiprasa kwrwi bigra rokno chwng operation khaiwi chubalai tongo, thangnai 2 bosor romwi khai tongo. Tabuk haino o maso bo September chwng 23 tarik, 24 tini chengkha, 23 tarik tabuk no khoroksa patient bisingo OT o tongo. Tini sombhoboto 11-12 jona operation wngnai. Hwnkhe khana 24 tarik bo haino 23 tei 12-13 jona operation wngnai. Obo hai khe chwng chini commitment, rang kwrwi, puisa kwrwi, below poverty ni tolao jara tongnai borokno chwng jara Ayushman Bharat kwrwi phano kubui kubui no bo bigra chukya. Hingkhe khe chwng borokno chini ADC haphangni rang baino chwng borokno free of cost chwng surgery khaio. Doctor Gyanaraj bo Chennai ni phai phai protek maso no last week phaisingo obo hai khe operation khaio. Obo hai kheno lukurok sakhamni benefit manwi tongthung. Norok jotono sai mano CHC center o Tripura, sara Tripura o chini oro simi se Kherengbar hospital o simi no hai surgical camp wngo. Kothao obo hai khe surgical camp wngya kho tabuk jora twi. Abono karwi bo chini oro IGM ni pore joto se cherai achaimani jaga khe chini oro Kherengbar hospital, ADC, obono chwng bahai khe kotor khaiman, bahai khe teibo kaham khe lukurokno naimani, aboni bagwi chatiwi tongo. Chini hospital tangmani obo bahaino paitwi twi, obo paikha khe chwng teibo kwbangma poriseba ri mananw. Hambai.